Ripengrang, anga na·simangna da·alde SR-na gutirangko on·atna. Andakemingna SR-na gutiko on·atgen. SR-o bata kal·aha, 93 mo, 93. Andakemingna da·al 2 tarikna second-o kal·na gita house-ko ra·baha. 4 house aro 9 house ne. Andakemingna ending-ara ong·jok, 3 ending aro 8 ending. Da·ode na·simang 83, 38 kal·bo. 49, 94. Andakemingna 43, 34. 48, 84. 93, 39. 98, 89. Ia house aro ending-niko na·simang ulta pulta dake kal·bo aro house aro ending-koba na·simang ra·e nina gita man·gen. Andakemingna da·ode anga na·simangna hit number-ko minggittam on·atna. Serial number 12, 13 aro 43. Na·simang iarangko hit ka·e kal·e nina gita man·gen. Da·o SR-na ne, iarangsan ong·aigen second round-nade. Andakemingna na·simang iarangoniko kal·engon ulta pulta dake kal·bo ne.